Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Oliver guys. Jadi kesempatan kali ini aku mau rilis keyboard perjuangan aku ya. Ini keyboard mechanical pertama yang aku pakai udah dari tahun 2020an ya guys ya. Jadi keyboard mechanical pertama aku adalah K1 Mecha 10 Keyless RGB dari Digital Alliance ya guys ya. Ini dia ada fitur water resistant, terus bisa diprogram pakai makro software dan removable blue switch ya, removable blue switch seperti itu. Oke, ini untuk sedikit fitur di bagian belakang boxnya. Spesifikasinya 87 keys, mechanical keyboard ya, blue switch. Kemudian dia customization LED group dan ada 10 backlight effect ya. Ini bisa di setting pakai manual dari tombol ataupun dari software ya. Oke, ini aku buka dulu biar tahu kelengkapannya serta kondisinya ya guys ya, kondisi fisiknya. Ini masih sebenarnya udah aku masukin box ya, karena aku udah upgrade untuk keyboardnya ya. Tentunya karena pemakaian yang buat keseharian ya, tentunya ya di sini pasti akan dijumpai beberapa minus dari unitnya ya. Dalam hal ini kondisi untuk fisik aja ya, tapi secara penggunaan masih bisa bekerja dengan normal seperti itu guys. Oke, jadi untuk kelengkapannya pertama ya dari unitnya ya, ini ada keyboardnya, kemudian ini aksesorisnya itu untuk apa ya, puller atau untuk yang narik ini ya, yang untuk mengambil apa, switchnya ada dua ya. Terus ini switch yang pernah aku pakai sih, switch biru udah pernah aku pakai, aku ganti karena waktu itu dapat cadangan satu dari pembelian dan ini udah aku pakai. Tentunya ya buat aku sih mantap sih, ini udah pemakaian berapa lama, kondisinya masih empuk sih, kliki banget. Ini juga sebenarnya kalau aku nggak dapet gantinya yang bagus dan kebetulan dapet steel deal juga mungkin aku nggak akan ganti. Nah, dari unitnya ini emang ada minus di sini guys, ini fisiknya ini ya, ini ada minus di sini. Mana lagi ya, ya di bagian sini ini seperti terkena lem gitu ya, lem Alteco, tapi ya di bagian samping aja sih. Terus kalau untuk tombol-tombol ya overall seperti ini sih, karena ini dari penggunaan ya, minus dari penggunaan aja seperti ini. Dan tentunya untuk lampu ini pasti beberapa ada yang udah redup ya, jadi ya karena penggunaan aku sendiri sih guys. Awal mulanya pasti akan kinyis-kinyis kinclong ya, tapi seiring berjalannya waktu ada beberapa LED yang mungkin udah, kalau untuk warna apa tertentu dia udah nggak nyala, tapi untuk warna yang lain dia masih bisa nyala seperti itu. Oke, di sini aku akan coba tes untuk unitnya ya guys ya, karena tadi juga ada yang chat tolong dong dikasih video untuk tes, dikasih link untuk keyboard testnya seperti itu. Jadi kelengkapannya overall seperti ini, dan ini emang dari awal pembelian ya aku dapetin seperti ini guys, seperti itu. Oke, kita langsung tes aja guys. Oke, jadi ini aku sudah pasang keyboardnya. Untuk spesifikasinya adalah Digital Alliance K1 Mecha TKL RGB V2 ya. Ini aku buka seperti ini kondisi dari spesifikasi unitnya ya. Ini ada di website Digital Alliance. Dan ini aku udah buka keyboard test online serta softwarenya juga udah aku install di sini. Coba aku minimize dulu di sini. Kalau aku rubah-rubah untuk fiturnya juga bisa ya. Ini langsung aku jalanin aja. Misalkan kita pilih warna atau ya di sini kelihatan kalau dipilih warna putih ya ada beberapa yang warnanya nggak putih seperti itu. Misalkan pilih warna biru, kita apply ya ada yang biru semua, ini ada yang hijau, ada yang ya intinya lampunya nyala tapi beberapa ada yang berbeda gitu guys ya. Namanya ini belang tapi mayoritas masih aman seperti itu ya. Oke, ini untuk dari segi warna ya, aku coba-coba seperti ini, hijau
biru play, kemudian merah kok play ya. Ini ada yang nggak nongol di sini merah ya, tapi beberapa on seperti itu, sebagian besar on ya. Ini karena penggunaan si minusnya seperti itu guys. Oke, sekarang kita akan coba untuk tes tadi karena ada yang ngasih link ini keyboard test, jadi ini aku akan jalanin tombolnya satu-satu ya. Escape, F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8. Aku cobain semua nih guys ya, biar jelas. Aku sekali klik semua ini ya. Backup udah, caps lock, enter, semua nyala guys ya. Windowsnya nih, tombol Windows aja nyala. ALT spasi, ALT, FN nggak nyala kalau FN ya kan, karena FN itu fungsional. Kontrol udah semua ini guys, tidak ada yang terlewat. Angka ikut mana nih? Oh, angka sendiri ya, ini belum nih. Sip, semua tombol berjalan dengan mantul ya guys ya, tidak ada kendala sama sekali. Software juga berjalan dengan baik. Kemudian spesifikasinya seperti yang aku informasiin tadi guys. Jadi kurang lebih ini keyboard yang bakal aku rilis, aku jual murah aja buat temen-temen yang belum pernah pakai mechanical keyboard. Kalau ingin dapat experience baru ya mungkin bisa dicoba seperti itu. Terima kasih atas atensinya. Kita ketemu lagi di tes barang-barang unik lain. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.